Kuzotika ngoku ngabantu bangaphe kwe-440 abaphulukene nobomi babo kwezikhukhula zemvula kwiphondo laKwa-Zulu Natal. Ngelixa abangama-44 besadukile. Kokunye nengxelo zokusweleka komuntu omnye eMpuma Koloni kunyanzelise kuba eli libekwe phantsi kwemo yentlekele. Okuqinisekisa kuba onke amasebe kaRhulumente ayakwazi ukusabela ngokupheleleyo kule meko. Cabinet met in a special session last night and decided to declare a national state of disaster. The Minister of Cooperative Governance and Traditional Affairs has been mandated to gazette the declaration of a national state of disaster. Ezizikhukhula ziphazamise kakhulu uqoqosho, imo yenhlalo, izikolo, amaziko ezempilo, izikhululo zamapolisa kunye nenkundla zikamantyi. Kwaye uRhulumente uza kunceda ngendlela ezintathu kule ntlekele. First, we will focus on the immediate humanitarian relief, ensuring that all affected persons are safe and that their basic needs are met. Second, we will focus on stabilization and recovery, rehousing people who have lost homes and restoring provision of services. And thirdly, we will focus on reconstruction and rebuilding. Umphathiswa wezezimali uMnumzana Godongwana uyabhekeza kuba uRhulumente ubekele bucala imali engeke-1 billion rand neza kunceda amaxhoba ezikhukhula kwaye kumiliselwe nekomiti ezaqinisekisa uba le mali isetyenziswa ngendlela efanelekileyo. There can be no room for corruption. There can be no room for mismanagement or fraud of any sort. Learning from the experience of the COVID-19 pandemic, we're drawing together various stakeholders to be part of an oversight structure to ensure that all funds disbursed to respond to this disaster are properly accounted for. Kusenjalo uRhulumente uza kunika intsapho ziphulukene namakhaya azo indawo zokuhlala zethutyana. Ukanti kumiselwe nenkqubo yevoucher ukuncedisa ukwakha amakhaya nalapho umonakala ungekho mkhulu kangako.